lakle kumsisu hiyange gi nini panba ningol chakauba chahi amada amuktang lakpa numit ningol singna khaurang ngai jeriba ningol chakauba numit asina lakpada ningol kaya amana harauba nungaiba poklabasu kanagum kharadi thamoi maichak oibasu yaudaba natti khanghaudana sapu amana humlaktuna kangaunaduna punsi lambi lamhangnaraba lanjenaduna relief camp gi mafam da lairiba kayadi nungsi kharba numit asi lakpada thamoida karibu phauramgadaba relief camp da lairiba mabung mokwana mase masal singbu karamna chakhausigi khalamgani ningol oibi singsu mapu leitraba hanglaba ipam lamdam iyum aduda chatpa phanglaroi khalamgani do hairiba singa sidagi laibak pharabi ningol oibi singdi mapam lamdamdagi mabung mokwana chakaubugi paujel puraga hiyangi yinini panba numita nganna la uko haina hairamba mikubasida kayada haraujaramgani paujel adubu hek tauramlaga mabung mokwana hankibaga ningsinglai ipam lamdamda nawa angang oiringaida chena chongna sana minarkhiba kaya ningsinglai palem panthaugi nungsiba saktam urei mallaba molaba nungsiraba iyum urei sumang matonda mahangna thajaramba lairang kaya ningsinglai namidang wairamgi matamda sumang wai taiduna maira mekru kattuna lining thobusu khurumjakhiba amuk halaklaroi thogdoksing aduna metta pirang sinthari ngairi namit adubu khaurangna adubu matam sigi chanariba taunariba kaya asi urubada amuksu pakhalli khalli kari karibu puduna satkani chahi amada amuktang thokpa thodok oirabusu yumthong khudingi ningol amadigi tadana laibana chakobasi yumang kaimang yawba amadi leitaba yawba kharana kaudragasu ayamana pangthoknagani matam asigi chanabi ama oina ningol singna tangai fadana sem komla gula yubi atopa ahau athum kaya galoinana punaba honajari puriba polam singasi mapam lamdam adugi palem panthau mabung mokpadigi hendokna yumthangnana lairiba kayagisu saruk thunggadawribani maram maduna ningol amana chakauba numit asida yamdrabada polam singasi laina honajabada lupa lising kharadi changnari hairiba asigumna mabung mapa singnasu mahaki mase masal singi khudoloina angamba khudol tamnari kanagomna lamdam asigi pothok oiriba fanek phi makhal khudol tamnai kanagomna mapaldigi pusilakpa posak kayana khudol tamnari hiyange ge nini panba ningol chakauba yamna phajaba mabung mokpa mase masalgi maribu masak takliba thoramasi ngasidi mayon amada chalakli kanagumma ningol kharadi chakauba chalurga mayum hanbada mabung mokwana nungsina pijarakliba khudol adu illiba fi aduna khumjillaga pusinbasu yaudaba natte kanagumna pirakpa khudol adu atoppa laiminariba mausing aduda uhange khanghange haina harauna langna pusilakpusu yaudaba natte masira asuk hajakraba aikhoigi ningol chakaubagi saktam mase nahaki khudol yam chauna pirakpa nabung nokpa aduna nahakpu nuksiba adudagi mahaki khudol pingna pirakpa mabung mokpa aduna mahakpu nuksibana chang hantharamgadarane ahenba tanaringai achauba tanaringai kangleipak lamdam asigi sel singdi mapa lamdamda loina chatkhre ngasi ekhoina khudol gi lamjen tanarakpa asina nahak ki nuksiraba nacha nasu adugi matamda kari oirakani aikhoi khanthabagi matam oidribara hiyange gi nini panba numit machal thingnaw tabina mabung mathing taurelai pakhangbabu chak kaukhi tara mathilukoi chaminaduna charai phi tamduna thoram leipai jakhiba numitni hiyange gi nini panba numit leima leisnana mabung poirei tonbu chak kaukhiba numitni mabung poirei tona thamoi peladuna chaba thakpa watanaba phau cheng mana masing amadi poirei ton chak hauna chingba thaujan biramkhi hairiba numit adudagi kangleipak lamdamasi chaba thakpa wataba nunga yaibi marang kaina palakkhibani ningsing lubda asuk nungsikraba thoramasi ngasi ekhoina masak thihalugumsi ningol oibi singna leima lesnagi saktamni
ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫